IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In panamnaman ni Lawag City Mayor James Brian Alcid, amain inot amay kan iti streetlights dagiti kang runaan adalan iti syudad iti lasod ti tallo atawen a panagserbina akas mayor. Sagun ken kuana, sana kaya amay patungpal amin digiti proyekto iti may salaeng at tiyempo gaputa masapol pay amay ited ti pundo kadigiti sabali a prioridad ti lokal a gobyerno agraman digiti social services. Inbatad na pay nga umuna at tutukan ti syudad ti panakay pasdek digiti streetlights iti sidewalks ken kadigiti kang runaan a kalsada daytoy ket may patungpal iti aksesarono a paset wenno section kada tawen segon iti may paay a pundo. Na po, ada DJ Apo at ada 3-year plan ti DJ. Target is walkable streets. Ngayon priority is Masilawan. Kasi nga road, nakasipsipnget dito sentro and various sections iti city Apo at sipnget. Ngayon gabot na basik namin ti pondo tayo Apo tahamit na nakadedikar amin ti Parasilaw at ami social services, duma-duma nga programa in infrastructure. So we will allocate funds on an annual basis nga digiting sections, Masilawan section by section in inot Apo. So maurnos tayo tulad ta. Next year, ma-priority to met iti walkable city sidewalks, karajaymitin Apo, ton ada silaw na. Yeah po. Mainaay gito daytoy, inayo na ano magunod ti panakapasilaw kadigiti kang rona na lugar, ket sumarunumet ti panakapapintas, ken panakapornos digiti sidewalks, tapno magunod ti natalged ken may panggep iti publiko a walkable sidewalks iti entero a syudad ti Lawag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.